Laikhia ngazin ajawui pao nganārumsa, Sonim Rungsungna pāmida lei. Rimeikapta khamataiya pao. Kuira RN Ravi wui statement li shanao vendor bingna maringkaphā phongshok haira. Ethnic line eina Manipur mangakaikhapaimara da hānghaira. Terrorism otsak hina yarui rinli zakashi apong eina sākazi shokngasaka da Agriculture Minister Kuira V Hangkhanlianna hānghaira. Ajawui pao maisai eina pāmili. Ima Market li pamda khalei shanao vendor bingna Kuira RN Ravi wui tuili maringkaphā phongshok eina ngasoda awui tui chi Manipur hi ethnic line eina ngakaikhai khavai kasāna da phenhaira. Shanaobing china India sorkarlila chitheimida Manipurli kakathuma shanaowui rairai mashokngasakalu kaji eina ngasoda Manipur sākhai khavai kasā otsak kachida ngasungra da phongshok haira. Khwairamband Apunba Ima Keithel, All Manipur United Clubs Organization, United Committee Manipur kala Committee of Civil Societies Kangleipakna ngarumlaga aja Ima Market li sit-in demonstration khuikā kahaina. Sit-in protest kasā chiwui vang eina Ima Market alung ayarli khalei dukanbing akhala mashomana. Khipākhanala Manipur wui integrity li challenge masāpaimana. Manipur wui mibingli mangmada kakhui chili condemn sāya kala communal line eina Manipur mangakaikhapaimana kaji tuiyārbing hi kapisang kahaiya placard singlaga sit-in protest chi khuikā kahaina. AMUCO wui President PH Deban na chitheimida Kuira RN Ravi wui tui chili mamayāmara kaji eina ngasoda Manipur mangakaikhai khavai India sorkarli ngakaohaira. ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯃꯨꯛꯀꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗꯤ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯦꯞꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ, ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ Autonomous Territorial Council ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ, ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟ, ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯋꯔ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯤꯛꯁꯜꯂꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯦꯔꯤꯇꯣꯔꯤꯒꯤ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤ ꯑꯃꯗ ꯕꯦꯁ ꯇꯧꯕ ꯇꯦꯔꯤꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏ ꯍꯤꯡꯍꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯣꯏꯁꯟꯁꯤꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯅꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯕꯦꯁ ꯇꯧꯕ ꯇꯦꯔꯤꯇꯣꯔꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯇꯧ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕꯅꯤ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ 18 ꯖꯨꯟꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯅꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛꯁꯦ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯗꯥꯏꯇ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ꯫ UCM wui President Sunil Karam nala chitheimida Home Ministry na phongshokta Naga political issue wui maramli khanaowa tuikup makhuirāranglakha stakeholder katongali ngasanngaiya sāra da assurance mikahaina. Chiwui vang eina interlocutor Kuira RN Ravi wui statement chili Home Affairs Ministry na tharmi phalungra maningakha chingri kahai apong eina protest khuikā phara da hānghaira. ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯥꯏꯕꯨꯡ ꯈꯥꯏꯕꯨꯡ divisive policy ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯁ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ, ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯄꯤꯁ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯐꯨꯔꯨꯞꯀꯤ ꯄꯤꯁ ꯀꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯤꯁ ꯑꯁꯦ ꯅꯦꯒꯦꯇꯤꯚ ꯄꯤꯁꯅꯦꯅ ꯂꯧꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯣꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯇꯣꯛ ꯑꯃꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯁꯨꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ, ꯕꯥꯎꯟꯗꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯛꯆꯨ ꯏꯊꯅꯤꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯟꯗ ꯗꯤꯚꯤꯖꯟ ꯈꯥꯏꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯒꯦꯟꯁꯇ ꯂꯥꯛꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ UCM CCSꯀꯅ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯃꯅꯤ꯫ Khwairamband Apunba Ima Keithel wui kathāna RK Radhesanana ISTV News li chitheimida Manipur ngakaikhai khavai kasā kachida mibingna khokkha sāda ngasungrāching kahaina kala ajawui hilila darkar sākha chithāda sāra da hānga. Kuira RN Ravi na mishok kahai statement chi provocative sālāk kahai tuina kala awui tui china Manipur alungli tension leingarok ngasakpaiya da hānga. AMUCO, UCM kala CCSK na Manipur mangakaikhaipaimara kaji maramli India sorkarli chitheimi kahaina. Kha Manipur wui integrity makaingasakmara da sorkarwui kathānabingna ngashitmi kahai chiwui eina Kuira RN Ravi na ngateihāng kahaiwui tui matuida lei kaji eina ngasoda Manipurli kakathuma Nupi Lal wui vang Manipur wui shanaobingna ngarānping haira da Kuira RK Radhesanana ngarumsangda hāngluiya. ꯑꯁꯦ RN ꯔꯕꯤꯅ framework agreementꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ, ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯛꯏ, ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯛꯏ꯫ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ governmentꯀꯤ RN ꯔꯕꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯥꯏꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ, ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ Aja First Manipur Rifle wui Banquet Hall li Anti-Terrorism Day mayonda terrorism hina yarui rinli direct kala indirect eina sākaza tarākha leingasaka da Agriculture Minister Khuiru V Hangkhanlianna phongshok haira. Sorkarna rungmi kahai zimiksho khamayon chili Education Minister Khuiru Th Radheshyam kala top civil eina police officials bingna rāzangmiya. Function chili Education Minister Khuiru Th Radheshyamna matuimida, terrorism hi modern civilization wui zakshi maithui kaji yangkashina kaji eina ngasoda zimiksho hi India wui Prime Minister sākasā Khuiru Rajiv Gandhi li Tamil Nadu li sāthat kahai chili phaning khaung sāda khamayonna da hānga. Khuiru Rajiv Gandhi hi India hi ngalei khangateibingli mataimeida reikasang khuirāngasak khavai ningrin khaleiya mi akhana. Ana Mizoram Accord kala Punjab Accord kathā shoi sāda terrorism hi namshimit khavai khamataiya ot ngarut khuimi kahaina da hānga. Minister Khuiru Th Radheshyamna machan sangluishitta reikasang kala mangā vākhavai kasāli terrorism hina mataimeithuida kahapmida khaleina kaji eina ngasoda hili yuikhui khavai mi saikorana khokkha sāda ot kasā darkar sāya da hāngmiya. Terrorism, modern civilization, modern world ꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ, ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ globeꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ worldꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ terrorismꯅ ꯂꯣꯏꯅ affect ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ human civilizationꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ, ꯑꯆꯧꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯅ, ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ terrorismꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ, ꯁꯤꯒꯤ incidentꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ violence ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ Agriculture Minister Khuiru V Hangkhanlianna la matuimida, atam kachida kala apam kachida aman kasaka manglā terrorism wui vang eina shimān shonda khaleina, kala chiwui alungli Manipur lila terrorism wui azingli atam kasāngkha kachot kachāng khāngrā kahaina da hānga. Kha ara chingri haingasak khavai atam rāhaira kaji eina ngasoda terrorism hi shimit khavai ava avābingna naongarāli mathāmeida machinda khamashung apongli zatngasak khavai tamchithei phalungra da Minister china ngarumsangda hāngluiya. ꯑꯩꯈꯣꯏ state ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ terrorismꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯀꯣꯝꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯟꯅꯕ, ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯃꯥꯖꯀꯤ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯤꯔꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯤ꯫ Rida Chief Minister phungkasā Khuiru Okram Ibobi Singhna phongshokta terrorism wui otsak hina issues bingwui solution makhuirāmirarlākmara da hānghaira. Tui hi BT Road li khalei Congress Bhavan li Manipur Pradesh Congress Committee na rungmilaga Anti-Terrorism Day khamayon atamli phongkashokna. MPCC wui President Khuiru TN Haokip, MP Khuiru TH Menya kala Congress wui MLA eina worker bingla zimiksho khamayon chili rāzangmiya. MLA Khuiru Okram Ibobina chitheimida Prime Minister phungkasā Rajiv Gandhi li terrorist bingna sāthathaisāilala athumwui ningrin chi maungshunglākmana kaji eina ngasoda chinaongarā sāthat khangarokliva chān ngazek khuikāda chingri eina chamna kakhuina phāmeiya da hānghaira. ꯍꯤꯡꯁꯥ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ problem ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ solve ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯤꯕꯖꯤꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯔꯥꯖꯤꯕꯖꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯉꯝꯕ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯃꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯟ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯀꯔꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯂꯟꯁꯤ ꯇꯧꯖꯩ꯫ Social Welfare Minister Khuilumla Nemcha Kipgenna state wui shanaobingli ngakaoda khalatta empower sākhavai skill work khuikā khavai hānghaira. Drishti Stri Adhyayan Prabodhan Kendra, Pune na Manipur University wui Court Hall li Socio-Economic Status of Women in Manipur wui report kaphong program akhali Minister Kuilumla Nemcha Kipgen na matuimida Manipur wui shanaobing hi athumwui ngachang kakā kala malung kapingwui vang okathui hupta aming zatta khaleina kala athumli mathāmeida empower sāmi khavai India sorkarna shanaobingwui vang welfare scheme kala program ngatateida khuishokmichingda leida hāngmiya. Drishti Stri Adhyayan Prabodhan Kendra, Pune wui founder trustee Geeta Gunde, Manipur University wui School of Life wui Dean Professor G.A. Shantibala kala katamnao tarākhala program chili rāzangmiya. Pao ngachai hili atam honakhawui vang ngasāmkhuisa. The mark I scored today is impossible without the guidance of COMET. It is not possible without them. Would like to thank COMET for helping me achieve what I have achieved. Exam ꯑꯃ pass out ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ guide ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏ꯫ Strategy, planning and the weekly examinations of COMET. ꯄꯔꯤꯈꯥ ꯇꯧꯔ ꯂꯣꯏꯔꯒ question analyze ꯇꯧꯕ꯫ One of the best coaching centers that provide a concrete foundation to the growing medical aspirants to a promising future. Goods and Services Tax, GST da register ꯇꯧꯕꯤꯔꯕ taxpayer ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ GSTR 3B monthly return file ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ April ꯊꯥꯒꯤ GSTR 3B return file ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ Mayꯒꯤ ꯇꯥꯡ 22ꯗꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯜ ꯆꯪꯗꯅ return file ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ Old Guwahati High Court Building, North AOC Departmentꯀꯤ Facilitation Centreꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ return file ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯈꯪꯍꯟꯖꯔꯤꯕ Department of Taxes, Government of Manipur. Fifth Education Fair cum Counseling 2018. Your career, our concern. Define and make your career out of 100 plus approved colleges and universities from across the nation. See you dear at DM College Multipurpose Hall on 24th to 26th May 2018 during 11 AM to 5 PM under the aegis of Directorate of University and Higher Education, Government of Manipur. Paobing maron maronda pāmiluishitli. Zimiksho khani thangwui National Seminar akha Human Development and Gender wui maramli aja Ideal Girls College, Akampatli haophok haira. Seminar chi college china Department of Social Welfare kala Department of University and Higher Education wui sponsorship azingli rungmi kahaina. International Secretary of Council Teachers Education, Guwahati University wui Professor Nilima Bhagapati, Mizoram University wui Management Department wui Professor Nixon Elangbam athumna seminar chiwui ngathor session li resource person sāda matuimiya. Professor Nilimana kasatsangmida aruihon atam hili mayarnaowui mashun eina shanaowui mashunli khangatei maleimana kaji eina ngasoda India wui Constitution azingli shanao kala naoshinaobingwui safety kala empowerment wui vang special provision tarākha semmihai sālala athumwui tungli crime sāda khalei chi mangasāmlākmana kala chiwui alungli chikathā crime kasā Delhi li chungmeithuida shokta leida hāngmiya. Sugnu constituency wui azingli khalei Wangu Laipham Chuthek Leikaili kongphei meter 310 minsang haira. Kongphei chi Local Area Development Fund wui eina semkupta masāngrang kajina kha thuikahai zimikshobingwui mangāli kazing panglāk eina kharo kala tara panglāk eina khalongwui vang semkahai embankment chi ngazansang ngasak kahaina da hānga. Minsang kahai chi kathakwui alungli semmi khavai ruichumnaobingna concern authority bingli saklāk eina ngakao haira. Relief Centre for Welfare of Differently Abled Person, Manipur na aja Chingjin Khunao Takhel Kongpal kala Khuraili intervention program akha khuikā haira. Apambing chiwui alungli leida khalei shaikashinaobingli athumna kathāda disability certificate samphangpai khala kaji maramli tamchitheimi haira. Chili langmeida shaikashinaobingwui shimkhurlila scheme kala program ngatateidawui eina shaikashinaobingna kachikathā kankhana samphangpaira khala kaji maramlila tamchitheimi haira. Ajawui pao mangchang ranglaga latluishida khamataiya pao pāmiluishitli. Kuira RN Ravi wui statement li shanao vendor bingna maringkaphā phongshok haira. Ethnic line eina Manipur mangakai khaipaimara da hānghaira. Terrorism otsak hina yarui rinli zakashi apong eina sākazir shok ngasakta leida Agriculture Minister Kuira V Hangkhanlianna hānghaira. Ajawui pao hi lingchang haira, nganāmi kha ithum saikorali maphā masaranu.